Библиотекӕмӕ ахӕм адӕм не рбацӕудзысты, кӕцыты чиныг нӕ уарзынц мӕ чиныг фӕрсын, чиныг нӕ фӕрсынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ библиотекӕтӕ фылдӕр кӕсгӕ ничи кӕны, газет дӕр, журналтӕ дӕр ӕмӕ чингуытӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Чингуытӕ куыннӕ фӕрсой, уӕд дӕм цы чиныгкӕсджытӕ ӕрбацӕуй, уыдонӕн цы хъуамӕ зӕгъой, цы хуызӕн чиныг сӕ хъӕуы, ахӕм чиныгкӕсджытӕ дӕр нӕм и, кӕцытӕ ӕрбацӕуынц ӕрмӕстдӕр ӕй тыххӕй, цӕмӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитой чиныг фӕрсыны руаджы. Уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ уарзынц кинотӕм кӕсын, бирӕтӕ та уарзынц чиныг кӕсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ библиотекӕ гӕс чиныг куы нӕ уарза, уӕд библиотекӕ не рлӕудзӕн, бирӕ нӕ не рлӕудзӕн библиотекӕйы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ кустытӕ стил дӕр афтӕ уарзынц чингуытӕ, уарзынц мӕнӕ журналтӕ, газеттӕ. Ӕмӕ алӕбон дӕр мах нӕ куыст райдайӕм уымӕй, ӕмӕ газеттӕ ӕмӕ журналты цӕвӕм байдайӕм, уыдоныл нӕ цӕст ахӕссын байдайӕм. Библиотекӕ сӕрмагондӕй у консервативон куыстуат. Библиотекӕ куы хъӕлӕба кӕнай, уӕд йед нӕу. Концертный зал нӕу, театр дӕр нӕу. Библиотекӕ фыццаджыдӕр у, мӕнӕ чингуытӕ кӕм кӕм сты тымбылгонд ӕмӕ сӕ кӕм пропаганда кӕнынц куыстуат. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы хъӕлӕба кӕнай махмӕ ирын ахӕм чиныгкӕсджытӕй, кӕцытӕ ӕрбацӕуынц мӕ нӕ читъурны залы ӕрбадынц ӕмӕ фӕрсынц. Ӕмӕ куы хъӕлӕба кӕнай, уӕд дӕ уӕд куыддӕр нӕ цӕуы рост. Мӕ сӕхӕдӕг дӕр зонынц, мӕ вӕмбойдӕ сабырӕй фӕрсынц. Уый раст у. Библиотекӕтӕм афтӕ арӕх нӕ цӕуынц, мӕн куыд фӕнды, афтӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕм тынг бирӕ чиныгкӕсджытӕ уа ӕмӕ чиныгмӕ мах рӕстӕджы куыд и советон дуджы, афтӕ чиныг фӕрсой. Фӕлӕ ныры дуджы, ныры рӕстӕгы тынг бирӕ цыдӕртӕ и, интернет ис, дӕр мӕн дӕр цыдӕр нӕуӕгдзинӕдтӕ ис мӕ махӕн нӕ библиотекӕ у ӕвзӕнгты библиотекӕ. Ӕмӕ ӕвзонг адӕм махӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстӕзад никуы уыдыстӕм Хуссар Ирыстон. Ӕмткӕй сӕ адӕм дӕр ма, сӕ ӕвзонг адӕм та ноджы фылдӕр размӕ цыдысты. Хендӕр сты афтӕ. Ӕмӕ фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интернеты бадынц, фылдӕр мӕнӕ телефонты бадынц, фӕлӕ афтӕ зӕгъон ӕмӕ нӕ библиотекӕмӕ ӕвзонг адӕм нӕ цӕуынц, уый раст нӕу. Махӕн нӕ, махӕн нӕ хӕс у нӕ ӕвзӕнгты библиотекӕ библиотекӕйы нормӕтӕм гӕсгӕ хъуамӕ лӕггад кӕнӕм чиныгӕй ӕвзонг адӕмӕн, кӕцытӕ сты цыппӕрдӕсӕй дыууӕ иуазмӕ. Фӕлӕ уый уый нысан нӕ кӕны, ӕмӕ мах ӕндӕр сывӕллӕттӕм, ӕндӕр хистӕр кары адӕмӕн нӕ лӕггад кӕнӕм. Чи нӕм ӕрбацӕуын байдайы, уыдонӕн мах алыхатт дӕр ссарын байдайӕм, цы сӕ хъӕуын байдайы, уый. Махӕн ахӕм кусджытӕ ис, мӕ цыдӕриддӕр нӕм чингуытӕ ис, уыдон алыхатт дӕр ссарынц. Стӕй кӕд искӕмӕ чингуытӕ къухты сты, уӕд сӕм уыдонмӕ дӕр фӕдзурын байдайынц ӕмӕ сӕм зӕгъынц, сын кӕд хъуамӕ ӕрбахӕссой, байрӕджы кодтой сӕ чиныг ӕрбахӕссынӕн, ӕмӕ сын зӕгъын байдайынц, мӕ сӕ ӕрбахӕссынц сӕ чингуытӕ ӕмӕ мах алыхатт дӕр ссарын байдайӕм, нӕ чиныгкӕсджытӕн цы сӕ хъӕуын байдайы, уый. Стӕй мӕнӕн ис махӕн ахӕм хорздзинад, ӕмӕ цыдӕриддӕр ирон фысджытӕ нын ис, алкӕмӕн дӕр нӕ ис тымбылгонд ӕрмӕг. Ӕмӕ алы мӕнӕн сты папкӕты мидӕг. Хӕлцы ӕрмӕджытӕй тынг пайда кӕнынц нӕ ирон ӕвзагы ахуыргӕнджытӕ мӕ сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕркъласонтӕ, студенттӕ. Ӕмӕ тынг бузныг вӕм байдайын цӕуцы хъуыддагӕй. Стӕй ма мӕ фӕнды дӕр зӕгъын, ӕмӕ ӕвзӕнгты библиотекӕйы махӕн ис мӕнӕ газеттӕ. Нӕвӕцӕм азӕй фӕстӕмӕ газеттӕ, ӕмбырдгондтӕ ӕмӕ мӕнӕ указтӕ, цыдӕйттӕг закъонтӕ иуылдӕр сты. Мӕнӕ ам тынг арӕх ӕрбацӕуынц хицауадӕй дӕр. Мӕ уый дӕр тынг стыр ӕххуыс у, мӕм афтӕ кӕсы нӕ чиныгкӕсджытӕн. Мах ахӕм экземпляр иу кӕцы у, иунӕг экземпляр. Нӕдӕр газет ратдзыстӕм, нӕдӕр журналмӕ, нӕдӕр та чиныг. Уый тыххӕй ма йӕ уый кохӕссон мости чи хъуамӕ, уӕдӕ не сты куыд нӕ хъуамӕ бойсӕм. Йе нохӕм закъон нал и. Кӕддӕр мӕнӕ советтон дуджы уӕди гӕнӕнимӕ йӕ уыцы адӕймагы кӕцы нӕ хӕссы чиныг, уый уымӕ бахъаст кӕна, йӕ куыст кӕм кусы, уырдӕм. Ӕмӕ йын цыдӕр административон ну, ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕгъой, чиныг цӕмӕн афтӕ дӕхи взӕрдӕрыс ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ерын мах иунӕг чиныг куы уӕдӕй нӕ раттын бойдӕ. Мах чиныг исчи кӕм бафӕрса, уый библиотекӕ сбадӕт мӕ бафӕрсӕд. Ӕвзӕнгты библиотекӕ уыцы хъуыддаг арӕзт нӕу. Махӕн нӕма нӕ чингуыты фонд электрон хуызы нӕй. Уый тыххӕй мӕнӕн нӕй интернет. Фӕлӕ ӕнӕ ӕвзӕнгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуынц, фӕрсынц, фӕрсынц электрон формӕйы мидӕг, уый тыххӕй ӕмӕ уыдонӕн ӕнцондӕр у. Цалдӕр дӕ бон цалдӕр автор дзы уа, ӕмӕ ӕнцондӕр искӕдӕм куы цӕуай, уӕдӕ демӕ ахӕссай. Ӕмӕ фӕрсой афтӕ. Мӕ мӕн арӕх фӕрсын байдайынц афтӕ. Куыдтам дӕм кӕс, уӕддӕр ӕз хистӕр кары адӕймаг дӕн мӕ мах кары адӕм чи сты, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чиныг фӕрсынц мӕнӕ гӕххӕттыл цы формат и, ахӕм формат. Ӕмӕ сӕм уый хуыздӕр кӕсы мӕ сӕм ӕнцондӕр кӕсы. Фӕлӕ ӕвзӕнгтӕ чи сты, уыдон та фӕнды мӕ электрон нӕ сын мох кӕддӕрты-кӕддӕрты зӕгъын бойдӕ мӕнӕ хоцы чиныг, тынг дзӕбӕх чиныг у, мӕ мох нӕг чингуытӕ нӕ исӕм. Цъус исӕм. Ӕмӕ уыцы электронон сӕ сӕхӕдӕг ссарын бойдӕнц мӕ сӕ бафӕрсын бойдӕнц. Мӕ афтӕ кӕсирын мӕ кӕцыфӕнды форматы фӕрс, ӕрмӕст фӕрс. Уӕддӕр мох рӕстӕджы, иуылдӕр афтӕ дзурын мох рӕстӕджы тыххӕй ӕмӕ мох кары советтон дуджы адӕймагмӕ худинаг уыди, мӕнӕг исты рацӕуа, нӕг чиныг рацӕуа, нӕг уац. Ӕмӕ ма зонай, уый уыди худинаг. Мӕ мох йӕ тынг бирӕ фарстам, мах нӕ чиныгӕй нӕ фӕрӕзтам. Ерынтӕр нӕм ис ахӕм тынг дзӕбӕх ӕвзӕнгтӕ, кӕцытӕ ӕрбацӕуынц, мӕ сын зыны мӕ мӕнӕ тынг уарзынц чиныг. Мӕ сӕ цыфӕнды форматы фӕрсӕт, мӕ уый йед нӕ кӕсы. Куыд фӕнды дӕр уӕд, уый йӕхи йӕхи куыд фӕнды, афтӕ ӕрмӕст фӕрс, зонай, цы цӕуы, ӕви. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Уый тыххӕй мӕ цӕстӕнгас фылдӕр сафы, мӕнӕ интернетмӕ куы кӕсай, компьютерыл куы кусай, мӕнӕ телефоны уыцы нӕ гаджеттӕм куы кӕсай, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй тынгдӕр сӕфы. Ӕмӕ чиныг фӕрсынӕ афтӕ нӕма ӕз никӕй зонын, мӕ мӕнӕ бакуырми кӕнӕг цӕст ӕхсӕвӕй бонӕй дӕр куы кӕса, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ чиныг афтӕ уый мӕ хъуыды у. Тынг хорз фарста у, уый тыххӕй мӕ махӕн ныры дуджы алчидӕр ӕй зоны, мӕнӕ ӕхца нӕй, ӕмӕ мах чингуытӕ къаддӕр исӕм. Зӕронд фонд нын ис, зӕронд чингуыты фонд, кӕцыты ис тынг хорз чингуытӕ махмӕ. Классикӕ, уырыссаг классикӕ, фӕсарӕйнаг, нӕхи ирон чингуытӕ дӕр нӕм куыннӕ ис. Фӕлӕ уӕддӕр уый фаг нӕ кӕны, цӕмӕй чиныгкӕсджытӕ, ӕвзонг чиныгкӕсджытӕ афтӕ гуылф кӕной библиотекӕмӕ. Мӕ тыххӕй рымысыдыстӕм, мӕ нӕ хъус тынг здахӕм мадзӕлттӕм. Нӕ фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын ӕви, ӕмӕ нӕма иу азы кусын мӕнӕ ӕвзӕнгты библиотекӕйы. Уый размӕ бирӕ фӕкуыстон культурӕйы министрады ӕмӕ мӕнӕ библиотекӕтӕн хъуыддӕгтӕ-иу куратор уыдтӕн. Ӕмӕ иу азмӕ дӕр чиныгкӕсджытӕ тынг фӕкъаддӕр сты, фӕцъус сты. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй библиотекӕмӕ ӕрбахонӕм ӕмӕ сӕ ӕрбассайӕм, афтӕ зӕгъгӕ, уый тыххӕй тынг бирӕ аразӕм мадзӕлттӕ. Иу азы мидӕг рацыд иу аз мӕнӕ Херын мӕнӕ февралы. Ӕмӕ алы мӕй дӕр арӕзтам мадзал. Иу ирон фыссӕг дӕр нын нӕ баззади, кӕй тыххӕй нӕ сарӕзтам мадзӕлттӕ, иу дӕр. Ноджы ма ӕрмӕст ирон фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ нӕ, фӕлӕ ма ноджы ӕндӕр-мӕндӕр мадзӕлттӕ дӕр уагътам. Зӕгъӕм, мӕнӕ ирон ӕвзагы проблемӕтыл тынг дзӕбӕх мадзал ауагътам Тымбылфынг, кӕцы уыдысты нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ тынг ахсджиаг ныхас нын уыдис ацы тымбылфынгы. Стӕй ма ӕндӕр фысджыты дӕр нӕ хъусдардӕй нӕ уадзӕм. Мӕнӕ фарон уыдис Расул Гамзатовы аз нӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр ма ма ноджы чи уарзы ацы республикӕты дӕр. Мӕ гӕсгӕ ахӕм адӕймаг нӕ уыдзӕн, стӕй мӕнӕ Хуссар Ирыстон ӕндӕр хуыздӕр хъармдӕр ахастытӕ уыди Гамзатов ӕмӕ уый мадзал дӕр сарӕзтам тынг зӕрдиаг ӕмӕ тынг хорз ӕмвӕзадыл. Ӕмӕ интернет мӕнӕн ахӕм мӕнӕ абоны цы гаджеттӕ хъӕуы, ахӕмтӕ нӕм нӕ телефонеттӕ ӕмӕ музыкатеттӕ ардыгӕй куыддӕр ахӕм нӕхи тыхтӕй аразӕм. Сараз сет кӕнын байдӕм, саразын байдӕм. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын ӕй дӕр ма ма ахӕм иттӕг рымысыдтӕн, рымысыдыстӕм ӕвзӕнгты библиотекӕйы дзурӕм ахӕм адӕмыл, кӕцытӕ тынг бирӕ сарӕзтой ирон адӕмӕн нӕ республикӕйӕн, фӕлӕ сӕ алчи нӕ зоны ирон, ирон историйӕн. Зӕгъӕм, ахӕм акци ауагътон. Мӕ уадзӕм дарддӕр дӕр. Ирыстоны зындгонд хъӕбултӕ Ӕмӕ ацы акцийӕ мӕ гӕсгӕ уагътам Гогки Тъокаты. Мӕнӕ космонавтикӕйы диссӕгтӕ мӕм бисӕнтӕ чи сарӕзта Лондоны царди, стӕй ардыгӕй йӕ куыд арвыстой. Ӕмӕ ма ноджы Ахмӕт, Гасситы Ахмӕты тыххӕй, кӕцы Гагарин куы ртахти, уӕд фыццаг рапорт уымӕн радта. Ӕртыккӕгӕм сентябры ауагътам Плиты Мартъайы тыххӕй, уый дӕр уыди соцакцимӕ гӕсгӕ мадзал. Ӕмӕ ацы мӕ уый размӕ та сарӕзтам лекци. Лекци бафарстой мӕнӕ Ирыстоны адӕм, Хуссар Ирыстоны адӕм хӕсты нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ам хъӕуты чи куыста, уыдоныл цы куыст бакодтой, уыдон. Мӕ хацакци мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕвзӕнгты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ дарддӕр дӕр кӕндзыстӕм ноджы. Мӕ ма нын ноджы цыдӕр хъуыдытӕ ис, мӕ гӕсгӕ кӕд дзӕбӕх уӕм иуылдӕр, уӕд кусдзыстӕм афтӕ. Цытӕ дзурут? Тынг бирӕ ис ахӕмтӕ, кӕцыты фӕнды библиотекӕмӕ ӕрбацӕуой. Уӕртӕ ма культурӕйы министрады бафӕрсут, тынг сын ис ахӕм, мӕ кусой библиотекӕйы авторитетный мах ӕхсӕнады, махӕн куыддӕр афтӕ. Фӕлӕ мӕн уый уырны, мӕ кӕддӕр мӕнӕ фӕсайрӕнӕгты куыд фӕсайрӕйнаг бӕстӕты куыд у. Зӕгъӕм, мӕнӕ Англияйы, зӕгъӕм, Америкӕйы сӕ ахуыргӕндты тынг зӕрдиагӕй фӕндын байдайы, зӕгъӕм, мӕнӕ Британы музейы библиотекӕйы бакусын кӕнӕ Кембриджы библиотекӕйы бакусын. Уый у тынг престижон куыст. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, махмӕ ирӕттӕм дӕр уый кӕддӕр уыдзӕн. Чи зоны, мӕн ацы дӕс азы нӕ уа, фӕлӕ нӕмӕнгӕй уыдзӕн уыцы хъуыддаг, уый тыххӕй ӕмӕ чиныг у культурӕйӕн йӕ бындур. Культурӕйы алцыдӕр тынг вазыгджын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ чиныгы фыст куы уа, уый никуы фесӕфдзӕнис нӕ фӕлтӕртӕн. Иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕви мӕ нӕм ӕвзонг чиныгкӕсӕг куы ӕрбацӕуы, мӕ цыдӕр тынг зӕрдиагӕй куы хъӕуы, мӕнӕ стӕй ды куы амонай, мӕнӕ ацы чиныг бафӕрс, мӕ та стӕй куы ӕрбацӕуон, афтӕ куыд дзӕбӕх чиныг уыдис, стӕй та дӕ куы фӕрса ноджы, мӕнӕ мӕ историйӕ цыдӕр тынг цымыдис кӕны ӕмӕ мӕнӕ куы ссарис. Мӕ хӕгъуызӕн чиныгкӕсджытӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц ӕмӕ мӕнӕ ерын афтӕ практикӕ мӕхӕдӕг дӕр сӕ чиныгкӕсджытӕ мӕ хай уыцы хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ сӕм уже ӕндӕргъуызон цӕстӕй кӕсын ахӕм ӕвзӕнгтӕн. Ӕвзонг адӕймаг кӕцыйы фӕнды исты базона, уымӕй хуыздӕр чи? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Махмӕ цы чиныгкӕсджытӕ цӕуынц, уыдоны хъӕуын байдайы тынг ӕндӕр-мӕндӕр темӕтыл чингуытӕ. Хен хистӕр кары адӕм чи сты, уыдон фӕрсынц куыддӕр мӕнӕ историон чингуытӕ, историйы чингуытӕ. Мӕнӕ советон дуджы цард уыди, уыцы чингуытӕ дӕр фӕрсын байдайынц. Ӕвзӕгты та фылдӕр хъӕуы мӕнӕ аивадон литературӕ. Тынг популярон у махмӕ мӕнӕ фӕсарӕйнаг ремаркы чингуытӕ. Тынг. Коэльо тынг популярон у. Алцыдӕр фӕрсынц. Фӕлӕ фылдӕр фӕрсынц уый. Иронау та фӕрсынц, мӕнӕ сын скъолайӕ мӕ институтӕй, университет цы хӕсвӕн байдайы, уыдон тынг арӕх фӕрсынц. Стӕй ма фӕрсынц, мӕнӕ афтӕ классикӕ чи сты, ирон классикӕ, уыдон дӕр фӕрсын байдайынц. Афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕ, фӕлӕ афтӕ дӕр мӕ бон дӕр. Ну, цы хъуамӕ аразӕм, ахӕм гыццыл библиотекӕ у, мӕ кафгӕ мӕ заргӕ ӕхсӕвӕ нӕ кӕндзынӕ, фӕлӕ нӕм хъӕлдзӕг адӕм дӕр и. Стыр библиотекӕтӕ чи сты, уыдоны фылдӕр и хъӕлдзӕг адӕм дӕр, ӕнкъард адӕм дӕр. Афтӕ. Нӕу, уый дӕр раст нӕу. Мӕн фӕнды зӕгъӕн ӕй мӕнӕн фылдӕр чингуытӕ уа. Ӕхуызӕн акцӕ ма уагътам, уый мӕ ферох и зӕгъӕн, фарон. Уый дӕр библиотекӕйӕн чиныг балӕвар кӕн. Ӕмӕ нӕм-иу ӕрбахастой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбахастой, фӕлӕ нӕ бирӕтӕ куырдтой ӕхца. Мӕ уый зӕгъӕн, мӕн ахӕм акцӕ нӕу. Мӕн афтӕ фӕнды, мӕ кӕмӕ ис чингуытӕ, ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцыты уже чингуытӕ нал хъӕуынц. Мӕ кӕд ахӕм адӕм ис ӕмӕ чингуытӕ дзӕбӕх скъуыдтӕ, брӕгътӕ не сты, уӕд сӕ ӕрбахӕссут махмӕ. Мах сӕ райсдзыстӕм ӕмӕ сӕ библиотекӕйы ныдзысты. Дыккаг та мӕ уый фӕндын байдайа, мӕнӕ библиотекӕ фӕрсты ӕвзонг адӕм куы фӕцӕйцӕуынц скъолатӕ, хистӕр къласонтӕн мӕ фӕндын байдайа афтӕ, мидӕмӕ ӕрбацӕут мӕ исты бафӕрсут. Хӕй афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, тӕккӕ сӕ къухыл фӕхӕцон мӕ сӕ мидӕмӕ бакӕнон. Ӕрба мӕ фӕнды ноджы нӕ зӕгъын, мӕ ӕртык мӕ интервью кӕнон, цӕмӕй библиотекӕтӕм афтӕ уазал цӕстӕй ма кӕсой адӕм, афтӕ не стӕм. Мах кусӕм, мах стӕм ӕртӕмӕ размӕ нӕ гӕпп кӕнӕм, фӕлӕ нӕ бон цы у, уый архайӕм, мӕ аразӕм. Мӕнӕ ме рбацӕут, мӕ фенут. Халамат цы кусӕм, цы аразӕм, цӕмӕй афтӕ ма хъуыды кӕнат.